Allah Rabbi Tuhan kita Nabi Muhammad pengulu kita wahai sahabat tulan saudara wassalamualaikum kami membila pajonan rapi segala sidang tua je muda kecil juga ada oh ya nuran pengulu manti jodoh badlang uran acara di asara tojung kami kamari deura mau undang sepi bonyok kami di tengah sidang didudukan orang jelapia tak bantang langit-langit tak gantung lampu tak pasang kanji tak kambang ini aja mama na pandai batenggang mana na rupiah sarato jana mai si carano siri jo pinang timbang kau joroko puno tareda capi asiri di balap pinang pati dilulu sapa dibuang oi lagi punon rogo sabatang kemudian itu latih bojanang kehadapan kami membawa dulang pasapua pikiri bana segala dungsanan demikian lagi kadia jaka kami cuba jua saja indah elo anai kato karanca sungguh begitu wahai kanti sidang bakanda di tabuna mani tabu di baru nanado di kami sidang bakanda lama joroti cuma nanado di pihak kami sama tole onde jogodo ubi obai itu nanado kini di kami malam kini iya dengan bismillah pembukaan dari kami aduh sahabat malah kami sabut ilan apa sih tinggal jode talabi nandai dahulu ay maapi ipinto makasih Daud hadirin Allah kapi nonton abah asamu ode kapadu dalam ini mama kapangulu dan ay rajo eka di melajo ulama lalu rasa igamu kacara dia adalah tahu pandai dan lagi cando okio eka padulah bapak camat anak mulu para atamu deka padu lawani jorong seorang nyoba
deka padu dila bundo kandung sarato peka akayo pemuda pemudi la generasi kemudo deka padu dila wali murid elan deka mita alupo padu nainyo santi lajo santiwa atinyo elan deka padu la wali murid elan demiki Allah la ilaha illallah ya mulai oh di Nabi Muhammad la ilaha surah illallah la la dikasih dengan bahasamu ayah mulai oh kadang lan jo kete lai tu jo mudo ilala Allah iho ai arang ai oh no arang ai oh jawe nala salah kami baru ayam mulai layanan pasti hai coba so ilala Allah iyo ai andang oh dalai Allah la ilaha illallah Muhammad Rasul laikarano lapasila wa ilade urang si ingajo ilade kamiti nenan lagu aila kurang lade lagu ala tidak ado baru kami la parau di Serang Batu asal lemo oh depo lagi ditipa kami ditipu hujan lai marano si tunjo sampai iyo nanakabaso dena hujan labe turun sagadang la pondok undo kadang lai mama jago adok kutu ate kapalo dena ala kamanya bima ayo kamanga to dena namun nakanda akara dusana asiko ditur ijo iyo labuki tinggi lai agam lai kabupaten nyo denan lagi kamang gilia denani ko tampeyo iyo lai daerah Tanjung Alam Maribanamo dena kini ba akaranca oh denan lo la kamanga gila kasapata jodoh no pangadian bana pentil lagi gitu oh dela pentil nana sakali lana di bidang agamo mulai Islam lade agamo nyo gitu oh para karo hai sembayang dan dahulu laki to baco nola sembayang memang tiang dan agamo nena wahai saudara oh handai dan tolan jo kalau nana sungguh adalah sayang di badan oh patuhi sembayang hai kita
akan dia karena singke pikiran nan kurang. Indah mangapo indah berauang. Oh ya salai tantulah dipaham sembayang. Hai kep yang dicari, hai kaun tua orang, oh elo olah tampur. Hai jalan antara, hai jalan nan lurus, hai ado tarantang kaki ke kanan, hai indah basimpai. itulah jalan de ulah sari. Ana siapa menampu lanya to selamat. Kebanyakan orang di masa kini, hai bala biabana, hai mencari piti, hai indah adikana, hai indah adikana, hai hidup ikan mati. Apabila tiba waktu mati. Oh wahai saudara, oh muda yang jumbang, kebanyakan umat di masa sekarang. Kahilya kamu dia oh balenggang-lenggang mencari napasu, hai paru inakanya Dari mulanya pagi olah sampai patah. lah sampai nyotuo dipandang de orang lah putia kapalo, hai untuang lamalang sakalinya indah babu sembayang, hai itulah sangai, hai itulah sangai podonya orang, hai nyosan kotuo kapabali bujang. Dosan kau dua kali, hai dunia tak kembang. Oh anu sekali, hai mujur malam. La umpamola de manemba ala de lai rusula na joki jama. Masih udio salatu tak ada pelai diulang. La jokan la unyokanai. Ola teta pila de ko inda ala de lai apo kantenga. Nilai di calia iyo cino jo bulando. La jotanya nan hampol. Delai pikiri bana, delai wahai saudaro, hidup manusia, delai dengan agama, hidup binatang, la jona pasunyo sajo. Islam lai kana sudah lamela tantu ko indah la sembayang la dilim mulai waktu lai manusia apo la ola delai namo itu Allah jadi banamo manusia ragu, sikap kita abe Islam tak tentu. akan dalam darahku badan taburu api mamangga menjadi abu. La pikir bana hai sagalo dun sana, hai hidup di dunia. Barasul kalama barasul kasadang La la de padinan banyak. Masukkan sana de amedope babu sembayang sekali tidak. La itulah orang nan bingung, jo kalau nyo mati kena kota campak, hai api mamanggang, hai bagala nyo kala, hai pikir bana dan lai wahai saudaro, hai hidup manusia, la akanlah sudah dipanyato. Olah pikir mana masuk sekarang badan
wanati kanana sabalun gadang mananti minantu hai sabalun nyopulang samintaro bajanji hai nyawa la hilang ka dalam neraka iyo api mamangga soal pengajian sakian di kambang ini nalati boy masuk sekarang maalun pinonton lai banyak datang lai macam ragam jo kalau dipandang dari hilir mudia kini lati boy dari Padang kini lah datang mulai senang hati di dalam jo kalau nyo kami oh kini mama hendak kalau napi nonton naraki tonyo pandang lah banyak dan datang berbagai nani malam sekarang ado baju batik adalai ado baju balang ado pakai sepatu ado pulo pakai tarampa Japang ado dengan gapu ado tulo nang kurui tajang ona dalam baduyun menonton sila hawai tulang kini latibo kayak masuk nyolai masuk di kami sekarang nyonahan ade baru buang lada johari de laru ila malam jo laru ila nyomal dari padu hari sanjo kini nana kanai nalatibo kahala masonyo ode la karano di malam kini de kito alakan samonya ko nana dola de nana sabab adona yola de karano ya itu ay malam jago ay akan jadi nalanya ju karano acara malam kini ya itu malam nalabasa jaro ode dale malam nalanya puncak memang karena acara kita sama tomato di dalam iyo nala berkatam dilaksanakanlah siang jago ya itu nagini tiba pembagi hadiah kan jadi oh adona mungkinlah diumumkan siapuna banayola juaro oh dan nama nuru ika babarito dan anak kami de tarimu memang nadio acara nande bakatam de adik nana toha anak cucu kamanakan gitu memang ayalanan dilaksanakan ay padonan hari ay siang cago Pinang alayola berlomba Iyona satulah persatunya Mamaka iyola dewan hakim Iyona juri sama tomato ode nala sampai ode tapi pilih manona juara la juaronyo Panitalia sabala kadang kami badula Banyak na banala pialanyo ode nane akan dibagikan untuk sang pamenang iyo ilanyo kito Karena di malam lanyo kini tukang selawala mahipurjo ya itulah dua pasang tukang ngalah curi tola sampai nebana di lokasi nangko Ocie na dari ola singgalang kami dari si junjung sano iyo la baraduna duoi kabupaten kini nan iyo di ngagam nangko iyo nan panah samo panah nan kadu iyo nan ladunyo namuloi panalade Arjuna dope espana membara padone malam nangko kalau panayo la membara iyo nan tadangai bakarajo ode nande ala samulanyo datang tukang silawe nan ganteng malam nangko Ibarat iyo pemain bola ikonan masuk final kaduanya ibarat nan iyo nan lanyo balap ke
Belas berat ai kadunyo umpamu iyo nalai markes malawanan transket kole no pecho ibarat nani ope tarung kini ibarat andi pangali lajo katete nambalaku iyo nanjo kalau nata ingin eran di namo lagi sipak kao indak nani nade nyoran di kande katete manggigi pangkanan detalingo kalau bilanan lanyo kartun adonan kulola umpamonyo ibarat nani upin dan ipin samu botak-botak kapalonyo atau film lade bobo boy adik Joso punan jobang joro de kalau nande pak camat balain pulo nanyo la filmnyo atau nanti dia lanyo bana film dunia terbalik kaya diyo itu yo kandak lah camat dan sabana kanteng malam ngantung jadi iyo nanakan nyamanyo kini sabana iyo mencahayo kalau dicaliak nan caliak dari mukone bantu bapak insinyur lah Soekarno kadang-kadang iyo leba bantu artis dude leherlino kalau tadi nalasan dia makan Pak Camat duduknya bantu bapak lah Prabowo kalau dia sedang berjalan tahu baba bantu bapak Joko Widodo Pak itu nani ulah semula ganteng basan yang duduk jol Pak Dewan nai malam nanku iyo nana dicali aku iyo uranan bijaksana de baru de kali kini kita Pak Camat nan basu tetapi larasonan kita yo kenal lamu iyo ba itulah de taraso iyo nan walau kali basu ya itu baru tuang de urang siko dapet Pak Camat gaganan elo baso iyo lah de masyarakat arif saratonan bijaksana de sangkinan elo yo de Pak Camat sasudah ikut rokok tukang silawe di Bali iyo jangan iyo ninyo lupa Pak Camat jangan babaso-baso dengan ba iyo ba na Pak Camat jo dewan nai malam nanko kami nak endaklah dia minta tapi kok dibari kami menarima Daranyo sejarah de itu bangsa modo apa nula rasa ki iyo latiado iyo ba itulah denyo mana dari iyo orang nan tuho ade sebagai lah hiburan untuk Badole ko lalu jabat. iyo sebagai penjaga iyo mato jadi ade pasana la dalam hati mari kita hibur banaga sapatan jodoh ade karano lainyo bana de enan banyak anak bundo-bundo atau untuk anak-anak katami olah malamku Bagian de kamirato lajo lagu narako sida gamu sena mulo la para tamu simala de kana mana la de muko hai basamu lai pasana la dalam hati subhanallah maha suci Allah alhamdulillah puji bagi Allah subhanallah maha suci Allah alhamdulillah puji bagi Allah Allahu akbar Allah maha besar Allahu akbar Allah maha besar kepada Allah lah kita meminta
sekutu bagi Allah. Subhanallah, Maha Suci Allah. Alhamdulillah, puji bagi Allah. Subhanallah, Maha Suci Allah. Alhamdulillah, puji bagi Allah. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Kepada Allah lah kita menyembah, kepada Allah lah kita berdoa, Kepada Allah lah kita berserah, kepada Allah lah kita berdoa. la syarika lah, tiada sekutu bagi Allah. Alhamdulillah, puji bagi Allah. Subhanallah, Maha Suci Allah. Alhamdulillah, puji bagi Allah. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Lajo lagu dan kosidanan muluhai para tamu. Oleh menghibur ayah Sarah tujuh bundo. Oh dan apa senangai dalam hati. Gitu nambah tamu. Oh kandak nani oi anak-anak supaya dak mengantuk ne malam nangku. Antonan kanda ela pemuda pemudinan sadangai bakarajo. Karena saban tanah lanyolai kadi bagikan hadiah sasudaiku. Yona taula denan manonan mandangai manonan lajuaro. Atonan tadi o kanda nan lasi dari teknisi malam nan kowe kacumato. Yobani yonan laba kanda kapadona kami olabadu. Nanurange ona lanyo gaga sayang sakit masih marando. Yonan dikato kamarando yonan alum lah de baru matanggo. Iyo di bari agak sakit supaya sound system daanan dilaguti ayo. Yonan dikola de iramani nang yonan lah namonyo. Sabalumay kami nalanyo bari kanan tuwa-tuwoy maaf nan kami pinto. Ako lagi ka mama kami bagalahi yonan mama asingo. Ya itu na barila denyo maapay kami bacuri to ne malam nan ko. Minani yola de kanda akana yo teknisi nalanyo kito. O de nanyo lagu ay la terbaru. Samala de kiniko. Batinggalkan malu ay kawan. Masya Allah. Kadiri denganku lama itu ang hari babilang jo jari adik kini mamutui lama itu ang hari babilang jo jari adik kini mamutui. Jangan al-ila tabu ekawan. Masya Allah. Apalah minana ala tapasa. Adi sampai hati Apa mainkan denai malu kamano kadenai bau adi sampai hati
apa mainkan denai malu kamano akadenai bau undangan ala tabue oi kawan Masya Allah palaminan ala tak utang adi sampai hati apa mainkan denai malu kamano gadang bau adik sampai hati apa mainkan denai malu kamano akadenai bau alama nyuruh tapi nan tanpa ajuh sagalo mako mamandang denai anta ibu anta gunjing nanti bo nanjale sampai kini dari marando sampai hati hati akadenai babali aka eu parata ala gale hati masih ka orang manga dulu denai adia tarimo ala gale hati masih ka orang manga dulu adi adenai tarimo anallah jadi laira sonyula dari kami badu lai kanda akan lai kare kana denyo kito lai kapana arjuna hai banamo odenan dari lapadang panjang singgalang liau nalatibo kini della data menghibur kita labasamo odenan kini to kanda akan lade kapado larikan kito semua mandala di mana kau putunya delai sambil lade bakanda di buejo delai kanda alai masingo de kami kini taraso Selamat bergabung Mbak Raja. ada lagu nalamo iku namo nyonene pantun torikat kajadi duo lakanda nantu di bari antun surau kajadi juo nene lagu panarang jalan kesarugo nantu oh iko binyo labanya Allah hari antara hari nene la tidak semulia hari Jumat la tidak sehat hari mulia banyaklah nabi antara nabi nene la tidak semulia Nabi Muhammad la tidak semulia Nabi Muhammad banyaklah bulan antara bulan la tidak semulia bulan puasa la tidak semulia bulan puasa Allah Tuhan antara Tuhan la tidak semulia ya Allah yang esa la tidak semulia Tuhan yang esa lalu bangkai barangkai nene lanata sangkuinyo di batu juo lanata sangkuinyo di batu juo akuntui alemu macam babagai nene la keputusannya ka Allah juo la keputusannya ka Allah juo Allah elo mangap yang bulu la di dalam
bulu rotan baduri, la di dalam bulu rotan baduri. Eloklah elok mengaji tubuh nene La di dalam tubuh insan berdiri, la di dalam tubuh insan berdiri. la banyak la rusak di dalam rimba nene la kera pun ikut serta berayun, la kera pun ikut serta berayun. la banyak la dosa di atas dunia nene segeralah kita meminta ampun, segeralah kita meminta ampun. Masalah padi di dalam sawah nene La dimakan pipi si burung bondo, la dimakan pipi si burung bondo. apa kuli daging badara nene Lanyo kulima sama tomato, lanyo kulima tomato lakainyo basah di bawah mandi nene sudah mandi di bawah pulang, sudah mandi di bawah pulang. Amal ibadah di bawah mati nene labininan kami kadilamar urang, labininan tinggal kadilamar urang. baraba mama kapadi nene Abarabam makan Yosika dudu, abarabam makan Yosika dudu. Kandi makam Muhammad mati nene La Muhammad kini oh sadang dudu, Muhammad kini sadang dudu. ala rumpunyo batuang jorum pun talang nene la samo bamiang hai kadonyo, la samo bamiang Ay kadunyo ala bungkuanyo pinggang nande sumbayang nene la impa amu saji bamaliang duo, la impa amu saji bamaliang duo. bala bala karam dia mudo nene Oi nang sabala makan dahulu, oi nang sabala. Apakah kaja masuk asarugo tukang silawai paliang dahulu.